Если у меня цветочный магазин, обязан ли я закрывать его в дни таких праздников? Нагахь санна керстанехан праздникашна уьш использовать деш далахь, я муьлхха кхин йолу хӀума керстанехан праздникашна использовать деш далахь, иза йохка мега я ца мега аьлла хаттаргахь Ӏеламнаха цхьа жимма къастам бу цигахь. Масалан, къаьстина оцу праздникана лелаш иза хӀума ю-кх, хьаоьцу вай, ёлка ю-кх хьо, ёлканаш юхуш ву, кхидолу дитташ духуш ву. Новый год ду аьлла долу деношкахь ахь ёлка йохка мега аьлча, йохка ца мега боху цара, хӀунда аьлча керстанаха къаьстина шайн праздникана иза лелош йолу дера иза. ТӀаккха оцу кепара кхидолу хӀума магош дац, масалан, иза Новый годана торт заказ йи-кх хьоьга, тӀехь «С Новым годом» аьлла язъе аьлла. Иза тӀехь «С Новым годом» язйина и торт йохка мегар дац олу Ӏеламнаха. ТӀаккха иштта, масалан, хӀинца хӀокху кепара хаттар, иза езагаш хьаоьцу вай. Цхьа билггала хьарам чӀагӀо лелош ду аьлла хӀума дац цигахь, но хьарам чӀагӀо лело йиш йолуш ду-кх иза. Иштта чохь цхьаболу Ӏеламнаха иза хьайн туьканахь болх беш ма-хиллара, кхидӀа болх бар хӀума а дац боху цара, делахь цигахь гӀолехь дерг, нийсо дерг, валлаху аӀлам, иза оцу дийнахь къаьстина, оцу праздникан, масалан, хӀокхахь дуьйцуш дерг 8 марта ду, и 14 февраля, вай кхул хьалха дийцина хилла праздникан ду-кх иза. Оцу дийнахь мега иза, оцу дийнахь уьш болх бан мега аьлча, иза болх ца бар гӀолехь ду олу, иза мегар дац алар, иза нийсо долу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча вайна билггал дерг хӀун ду, къаьстина цу дийнахь оцу хьарамчу некъахь уьш лелош долун дела. ТӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймийгара хьадеана, цо бусулба стага кхечу бусулба стагана цо къа латтош долу хӀумангахьа гӀо дан мегар дац аьлла, я, масалан, керстанех праздникахь тарвалар хуьлуш долу хӀумангахь дакъа лаца мегар дац аьлла. Масалан, яа ма яаргахь хуьлийла иза, тӀедухаргахь хуьлийла иза. Я тӀедухаргахь хӀунда хьахдо цхьаболчу наха шайн праздникашкахь къаьстина тӀедухуш духар хуьлу-кх, масалан, Дед Морозе шен духар ду-кх. И Дед Морозе духар дохка мега бусулба стага кхечу бусулба стагана? Ца мега, цхьа а шеко яц иза мегаш ца хилар тӀехь. Доцца дийча, иштта Шайхул-Ислам Ибн Таймияс Ибн Хьаджар ал-Маккигара хьадалош къамел ду. Цо, масалан, цуьнга хаттар динчхьана керстанаха шайн праздникан хуьлийла иза, я шайн Ӏибадат дечу меттахьа пайден оьцур йолуш йолу хӀума йохка меги цунна аьлча, мегар дац аьлла хьахийна цо иза. Мегар ца хилар билгалдоккху цара. Бусулба стагана цо шайн туьканахь юхкуш йолу хӀума, иза, масалан, дийнахь йохка мега я ца мега аьлча, я маца дӀачӀагӀйи цо туька аьлча, шиъ бехкам ларбан безаш бу цо. Дуьххьарлериг иза, цо юхкуш йолу хӀума, бусулба стаг хуьлийла иза, я керста стаг хуьлийла иза, цо хьарам долчу агӀора иза лелор йолуш яцахьа, тӀаккха а йохка мегаш ду иза. ТӀаккха иштта, цо ша бусулба стагана иза юхкучу хенахь, иза керстанахах тарваларна, цо иза лелор яцахь, тӀаккха а йохка мегаш ду иза. И ши бехкам хила безаш бу цигахь. Дуьххьарлериг, бусулба, керстана шиннана юкъадогӀуш ду, и цара и хьарамчу агӀор лелор йолуш ца хилар ахь йохкан йолу хӀума. ШолгӀа дерг иза къаьстина бусулба стагана ду, и бусулба стага ахь йохкан йолу хӀуманца керстанахах тарлур волуш вацахь а. Цундела, валлаху аӀлам, цигахь гӀолехь дерг хӀун ду, оцу деношкахь ахь хьайн туька дӀачӀагӀар ду-кх иза. Иза тӀаккха гӀолехь дерг ду-кх иза, валлаху аӀлам, хьайн дин сагатдеш хиларна билгало ю-кх иза.